Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Арфӕйы ныхӕстӕ дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтимӕ. Паддзахадон статуправленийы кусджытӕ абон нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Рӕзгӕ фӕлтӕрӕй ма рох кӕна нӕ ивгъуыд фӕндзӕм скъолайы баконд ӕрцыд бӕстӕзонӕн музей. Амоны сын йӕ дӕсниады сусӕгдзинӕдтӕ нӕ республикӕйы гимнасткӕтӕм мастер-класстӕ уадзы зынгӕ спортсменкӕ Валерия Урюпина. Паддзахадон арӕзтад ӕмӕ нырыккон царды ӕппӕт аспекттӕ ӕвдыст ӕрцӕуынц управленийы архайды. Нӕ республикӕйы паддзахадон статистикон управленийы кусджытӕ абон нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Ацы уагдонмӕ фӕуазӕг нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ ӕмӕ сын загъта дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ сӕ куысты. Республикӕйы паддзахадон статистикон управленийы сырӕзтыл кӕд бирӕ азтӕ цӕуы, уӕддӕр йӕ кусджытӕ сӕ профессионалон бӕрӕгбон абон нысан кӕнынц ӕртыккаг хатт. Нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгадон уынаффӕмӕ гӕсгӕ, нырӕй фӕстӕмӕ 35-ӕм октябры нысан цӕудзӕн статистикӕйы кусӕджы бон. 1995 азы октябры мӕйы Хуссар Ирыстоны автономон областы арӕзт ӕрцыд статистикон бюро. Уӕдӕй абонмӕ паддзахадон арӕзтад ӕмӕ нырыккон царды ӕппӕт аспекттӕ ӕвдыст ӕрцӕуынц ацы управленийы куыст ӕмӕ хыгъдты. Основная работа Управления государственной статистики заключается в сборе, обработке и публикации статистической информации по всей республике. По нашим письмам министерства и ведомства пересылают статистическую информацию по утвержденным формам. Это собирается эта информация, обрабатывается соответствующим образом, каждая по своей методике, и потом публикуется в виде вот таких справочников. Справочники выходят 4 раза в год, бывает годовой справочник, и ежеквартально выходит справочник. Справочник рассылается, по, опять же, по министерствам, ведомствам, по всем заинтересованным организациям. Фӕстаг рӕстӕджы паддзахадон статистикӕйы управленийы активон куыст кӕны статистикон хыгъды ног хуызтӕ ныббиноныг кӕнын ӕмӕ сӕ сфидар кӕныныл. Управленийы коллектив стыр нӕу, фӕлӕ дзы кусынц фӕлтӕрд кусджытӕ ӕмӕ ӕнгом куыст кӕнынц сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ. Уагдоны сӕргълӕууӕг Тыбылты Инал куыд банысан кодта, афтӕмӕй сын уыдон хорз ӕххуыс кӕнынц сӕ куысты куыд методикон, афтӕ практикон ӕгъдауӕй дӕр. Ног фӕдыздӕхӕнты методикон ӕххуысы нысанӕн уыдон ацы аз декабры ӕрцӕудзысты нӕ республикӕмӕ. Уый тыххӕй развӕлгъау бадзырдтой иумиаг мадзӕлттӕ ауадзын ӕмӕ ӕмархайды фӕдыл. Йе мкусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ ракодта управленийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Инал. Пользуясь случаем, хочу поздравить коллектив Управления государственной статистики и всем, всех, кто имеет отношение к Управлению государственной статистики, с праздником. Пожелать им больших успехов и в работе, и в семье, и всего наилучшего. Тыбылты Эльвира, Гӕззаты Лена, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Президент Бибылты Анатолий арфӕйы ныхӕстӕ загъта статистикӕйы управленийы кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Уый банысан кодта, нӕ республикӕйы социалон-экономикон политикӕ ӕххӕст кӕныны фарстыты статистикон управленийӕн кӕй ис ахсджиаг бынат. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы ӕнӕниздзинад ӕмӕ дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ, дзырдӕуы президенты арфӕйы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ацы бонты Ленингоры цӕрӕг Маргарита Мартиашвилийӕн йӕ сӕры туг кӕй нытагъд, уый фӕстиуӕгӕн бахауд рынчындонмӕ. Сылгоймагӕн баконд ӕрцыд ӕмбӕлон медицинон ӕххуыс, фӕлӕ низ разынд тыхджындӕр ӕмӕ уый ахицӕн йӕ цардӕй. Ацы хъыгаг ситуацийӕ Гуырдзыстон радон хатт куыд хъавы спайда кӕнынмӕ, уый фӕдыл уӕрӕхдӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕйы ӕрмӕг. Гуырдзыстоны хицауад радон дискредитацион архайд саразынмӕ хъавы Хуссар Ирыстоны ныхмӕ. Дзырд цӕуы ацы бонты Ленингоры районы ӕрцӕуӕг цауыл. 72 аздзыд Маргарита Мартъиашвили йӕхи банкъардта мӕгуырау ӕмӕ уый тыххӕй телефоны бадзырдта йӕ хомӕ. Йӕ хиуӕттӕ йӕм куы ӕрбацыдысты, уӕд ӕй ӕрбаййӕфтой уӕззау уавӕры. Уыдон фӕдзырдтой тагъд ӕххуысы службӕмӕ ӕмӕ йын уыдон бакодтой фыццаг медицинон ӕххуыс. Рынчыны уавӕр уӕззау кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ уыдон фӕдзырдтой реанимобильмӕ ӕмӕ ӕрластой нӕ республикӕйы бирӕпрофилон медицинон центрмӕ. Реанимационная бригада выехала, и на месте уже они застали больную в крайне тяжелом состоянии. Значит, острая желудочковая недостаточность развилась у больной на фоне высокого давления. Значит, там были оказаны необходимые мероприятия, значит, это состояние было купировано, и больную транспортировали в приемное отделение республиканской больницы. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй рынчынӕн уыд гипертони ӕмӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ӕнӕ контролӕй бӕрзонд туджы ӕлхъывдады ныхмӕ нуӕзта хостӕ. Организмы иумиаг лӕмӕгъдзинад ӕмӕ гипертоникон низы фӕстиуӕгӕн сылгоймаджы ныццавта инсульт. Республикон рынчындоны дохтыртӕ бафидар кодтой Маргарита Мартиашвилийӕн ацы диагноз. Реаниматологам, значит, выставлен диагноз ОНМК «Острое нарушение мозгового кровообращения по геморрагическому типу в правой гемисфере с прорывом в боковые желудочки». Ну, это, конечно, очень такое тяжелое заболевание, тяжелый диагноз. Конечно, он несовместим с жизнью, потому что когда уже происходит прорыв в боковые желудочки, то там обычно всегда бывает летальный исход. Цӕмӕй ноджыдӕр иу хатт бафидар кӕной рынчын цы низӕй амард, уыцы диагноз, уый тыххӕй мардӕн сарӕзтой патологоанатомион басгӕрст, кӕцы бафидар кодта, куыд диагноз уыд раст ӕвӕрд ӕмӕ рынчынӕн фервӕзӕн нал уыд. 5 октября 2019 года на патологоанатомическое исследование из неврологического отделения поступила указанная больная. При проведении исследования выяснилось, что у больной имелось обширное кровоизлияние в головной мозг, занимавшее практически объем всех полушарий с прорывом в желудочковую систему мозга. Кровоизлияние не травматическое, признаков каких-либо повреждений на трупе не имелось. Естественно, ей оказывалась вся необходимая помощь в реанимационном отделении, однако повреждения очень обширные головного мозга. И обычно такие поражения головного мозга заканчиваются летальным исходом. Больной в состоянии, которое считаются заведомо смертельным, в данном случае это и имело место. Ацы хъыгаг ситуацийӕ Гуырдзыстон радон хатт хъавы спайда кӕнынмӕ ӕмӕ нӕ республикӕйы ахуыссын кӕны, ома арӕн гом куы уыдаид, уӕд сылгоймаджы гуырдзиаг дохтыртӕ мӕлӕтӕй фервӕзын кодтаиккой. Афтӕмӕй та радон хатт уыдон спекуляци кӕнынц мард адӕймагӕй сӕ политикон амбициты нысанӕн ӕмӕ йӕ амӕлӕты аххосджын кӕнынц ирӕтты, ома йӕ мӕлӕты аххосаг уыд Гуырдзыстонимӕ нӕ паддзахадон арӕн ӕхгӕд кӕй у, уый. Ахӕм уавӕр та сывзӕрд Гуырдзыстоны нӕ арӕныл Уисты хъӕумӕ хӕстӕг сӕ пъӕлицӕйаг пост кӕй сывӕрдтой ӕмӕ ситуаци барӕй кӕй ӕндыгъдад кӕнынц, уый. На территории Южной Осетии находится незаконный пост грузинской полиции, который должен быть снят, и все вооруженные люди должны быть выведены с территории Республики Южная Осетия. Битеты Иринӕ, Хъоцты Александр, Бететы Алим, информацион рауагъдабон. Конференцитӕ, семинартӕ, дискусситӕ. Ӕппӕт ацы мадзӕлттӕ уагъд цыдысты Донецкы ӕппӕтдунеон экономикон инвестицион форумы фӕлгӕтты. Бафыст ӕрцыд ӕмкуысткӕнынады фӕдыл бадзырдтӕ дӕр. Форумы куыстимӕ уӕрӕхдӕрӕй базонгӕ кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла. Ӕппӕтдунейон экономикон инвестицион форум байгом Донецкы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Денис Пушилины раныхасӕй. Фыццаджыдӕр уый раарфӕ кодта уазджытӕн ӕмӕ банысан кодта ацы форумы ахсджиагдзинад йӕ хайадисӕг бӕстӕтӕн экономикон проекттӕ сыххӕст кӕныны хъуыддаджы. Нам необходимо вернуть былую славу промышленного центра, интеллектуального центра. И все возможности у Донбасса на данный момент есть. Как мы, надеюсь, увидим на этом форуме, есть и заинтересованные сторонники, единомышленники, которые готовы поддержать. И, я подчеркиваю, на взаимовыгодных условиях готовы взаимодействовать с Донбассом, несмотря на все сложности, ограничения, которые существуют, по крайней мере, сегодня у Донбасса. Нӕ республикӕйы делегацийы сконды уыдысты президенты администрацийы сӕргълӕууӕг Козаты Игорь ӕмӕ хицауады сӕрдары хӕдивӕг, экономикон райрӕзты министр Бекъойты Геннадий. Форумы фыццаг бон уыдис пленарон ӕмбырд, цыран йӕ хайадисджытӕ ӕрдзырдтой ӕмкуысткӕнынады фарстытыл. Уый фӕстӕ уагъд ӕрцыдысты конференцитӕ, семинартӕ ӕмӕ дискусситӕ, цыран хайад райстой 17 бӕстӕйӕ бизнесментӕ ӕмӕ экономикӕйы фадыджы эксперттӕ. Донецкы Адӕмон Республикӕимӕ ӕнгомдӕр кӕнынц нӕ хъуыддагон ахастытӕ ӕмӕ рӕзы не мкуысткӕнынад. Уымӕн та нын ис ӕппӕт фадӕттӕ дӕр куыд туризм райтынг кӕнын, афтӕ кондады райрӕзты дӕр, банысан кодта Бекъойты Геннадий. Форумы фӕлгӕтты Донецкимӕ бафыст ӕрцыд ӕмбӕлон бадзырд, уымӕ гӕсгӕ нӕ дыууӕ бӕстӕтӕ баконд ӕрцӕудзысты базаргӕнӕн хӕдзӕрттӕ. Уже предварительно все обговорено, соглашение подписано, и в ближайшее время мы должны начать организацию открытия торговых домов. Налаживаем тесное взаимодействие с нашими друзьями из Южной Осетии, и это уже конкретный такой практический шаг, практическая реализация тех соглашений, которые были заключены ранее. А здесь мы пытаемся наладить торговлю, взаимовыгодную торговлю товарами, которые производятся у нас в республике, товары, которые есть в Южной Осетии, для того, чтобы наращивать наш товарооборот, ну и, соответственно, увеличивать размер нашей экономики. Форумы равдысты зал йӕ хайадисджытӕ, уыимӕ нӕ делегаци дӕр равӕрдтой сӕ бӕстӕты цы продукци уадзынц, уыдон хуызӕгтӕ. Эта площадка является очень хорошей платформой для того, чтобы развивать торгово-экономические отношения и международное сотрудничество с Донецкой Народной Республикой. Планируется участие в секции развития общего инвестиционного климата. Бязырты Стелла, Тъехты Джони, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Сыгъдӕг вӕййы уым брон кӕм нӕ фӕкалынц, фӕлӕ хъыгагӕн алчи афтӕ нӕ хъуыды кӕны ӕмӕ цардуагон, стӕй арӕзтадон брон фӕкалынц кӕм не мбӕлы, ахӕм бынӕтты, уӕлдайдӕр та донбылгӕрӕтты. Нӕ алфӕмблай сыгъдӕгдзинадыл нӕхӕдӕг куы нӕ аудӕм, уӕд рацӕудзӕнис рӕстӕг ӕмӕ нӕ алӕмӕттаг бӕстӕ фестдзӕнис иу егъау броны обау. Ацы хъуыдыйыл дызӕрдыг нӕ кӕны нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ дӕр. Куысты кусын куы райдыдтон комитеты, уӕдӕй фӕстӕмӕ ӕз журын, мӕнӕ сӕфӕм, дон ныссыгъдӕг кодтой, бӕстӕ акалдтой цӕвӕлӕ, цӕвӕлӕ мӕ ластой Иронмӕ хӕдзары цъӕлтӕ, уым сӕ складировать кодтой, фӕлӕ стӕй фӕндаг кӕдӕм ацыди, уырдӕм райдыдтой адӕм сӕ. Дон фесӕфта. Хардге, вала суанг жа машу, вала ванил машу, нӕ иу дӕр у чъизи. Чъизи у, донӕн алкуыдӕм дӕр колледж. Бонӕй бонмӕ ӕвзӕр-ӕвзӕрдӕр кӕны. Ацы сюжетӕй скъуыддзаг нӕ телевизион эфиры алӕвӕрдтам 26 октябры. Уӕд нӕ исӕн къорд бацӕттӕ кодта ӕрмӕг Леуахийы доны былгӕрӕтты. Бигӕ дзаумӕтты раздӕры фабрикӕйы фарсмӕ не мбӕстӕгтӕй иуӕй-иутӕ кӕй акалынц сӕ цардуагон ӕмӕ арӕзтадон бырон. Ацы хъуыддагыл дзургӕйӕ мах ныфс уыд, куыд фарст иуварс ӕрцӕудзӕн, фӕлӕ хъыгагӕн уавӕр уый фӕстӕ ноджы февзӕрдӕр. Бынтон ӕрӕджы уыдыстӕм, мӕнӕ мӕйдӕр нӕм ӕрӕссыдис, мӕнӕ нӕхӕдӕг уыдыстӕм, хъӕр кодтам уымӕ, мӕнӕ дон сафӕм. Доны колледж бырун, алы бырун дӕр колледж мӕнӕ уӕхӕдӕг уынут. Зӕнӕ фехъусодӕм бамбаруй шидӕр, шидӕр факторо хӕсуй донмӕ калӕн нӕй, алчидӕр зоны, мытам нӕге бакӕсут та шорозич. Уый фӕстӕ трактор кодтам, ала дорисмостой лӕппутӕ Мурат, Лалыты Муратӕй, ми ezt рост кодтам. Ашыдӕм ӕраховтам. Ен шыма фыдӕнӕн кӕны чашадӕм. Адӕймаджы зӕрдӕйӕн зын у, не мбӕстӕгтӕ иутӕ хорз ӕвзӕрӕй кӕй нӕ хицӕн кӕнынц ӕмӕ фыдаудӕн кӕй кӕнынц налфӕмблай ӕрдзӕн, нӕ йыл ауӕрдын цӕмӕн кӕнынц фыддӕр митӕ. Уымӕн та ӕвдисӕн Леуахийы цӕугӕдоны былгӕрӕтты антисанитарон уавӕр. Дон кӕм ис арддӕр ӕвсырон? Нӕ донӕй дыргъ не рзайджи, нӕ дыргъ, нӕ дыргъӕй пъамидор, нӕ донӕй пъамидор не рзайджи, адӕймаг нӕ фӕсӕрджи, нӕ донӕй. Мӕ мӕ нӕ кӕн. Ну шума куыд басаразӕм, кӕйдӕр зӕгъа, ме мбалы зӕгъа, мӕ вино тамалы кӕнын. Хъӕр кӕнӕм, иботы милица дӕр скодтам, милица дӕр фены кодтам. Шӕмӕ исты, исты, исты рохӕсуй кӕнӕ, камератӕ сӕвӕрӕм кӕнӕ, шидӕр саразӕ, ашидо фервӕзы кӕн, уӕлӕ ма хъӕлӕба дӕр нал кӕн. Бынысӕфтӕ шеферӕй, жестия, ну куыд зӕрдӕ къамер бакӕны, дӕмаштамӕ, ha фӕхъил кӕнай, сте зӕгъа, акалдту мӕ бырун, кӕдӕм акалдтай? Дӕ хӕжарозер, кал фӕлтау хӕжарош. Ну не зоны, шима цы саразун, адӕм, нӕй гӕнӕн ахӕмитӕ кӕнын. Нӕ дон аирвӕзын кӕнӕм, нӕ бӕстӕ аирвӕзын кӕнӕм. Горӕтмӕ ӕрбацӕуӕны Симды бӕстыхайы фӕрстыл цы чысыл цӕугӕдон цӕуы, уым дӕр фенӕн ис цардуагон ӕмӕ арӕзтадон бырон. Афтӕмӕй, хъыгагӕн, ахӕм ӕнӕраны брондӕттӕ кӕнынц фылдӕрӕй-фылдӕр. Ӕмӕ экологи, геологи ӕмӕ ӕрдзӕй пайда кӕныны комитеты кусджытӕ ацы хъуыддаджы ныхмӕ цасфӕнды ма тох кӕной, уӕддӕр цалынмӕ адӕм сӕхӕдӕг бамбарой ӕмӕ сӕ бырон кӕм сӕ фӕнды, уым ма калой, уӕдмӕ уавӕр хорзырдӕм нӕ фӕивдзӕн. Доны был Леуахи ничи ныннадта. Ничи рашиди, раздӕр сывӕллон ӕзагоди, чи камерайы кодта, чи сарӕзта, чи Йӕ джадӕм нал сӕмч. Озеру былмӕ дӕтсӕн, алыз мӕхи сывӕллӕттӕ, нӕ ну чи тхӕмӕ бынысӕфтӕ кодтам нӕ дон. Мӕ лӕгъстӕ кӕнын ну йӕн хамӕдӕр донмӕ ахафӕн нали. Айхъабӕ фӕстӕмӕ рахафуй мӕ искуы баныгӕнуй кӕны, алӕ текстили бедатмӕ, баласа доны сыгъдӕг кӕны. Доны былгӕрӕттӕм ахалынц, цы дуры цъӕлгӕнӕн заводтӕ нӕм ис, уыдон дӕр. Бестауты Балайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыдонӕй иутӕн бар дӕр нӕй ахӕм куыстытӕ кӕнынӕн, фӕлӕ уӕддӕр сӕ кӕнон кӕнынц. Зӕгъӕм, нӕ исӕн къорд цы экскаватор систа, уымӕн кусыны бар нӕй, загъта нын Бестауты Бала. Доны тӕккастӕ экскаватор мӕ та дон тӕккастӕ кахы. Йӕхи ердӕвонӕн бастӕн йӕхи уым нӕй. Алыгъдысты. Раздӕры цӕсты сыгау сыгъдӕг ӕмӕ абухгӕ Леуахийы ӕмӕ ӕндӕр цӕугӕдӕтты донбылгӕрӕттӕ фесты броны бын. Ӕмӕ рӕхджы уавӕр хорзырдӕм куы нӕ фӕива, уӕд нӕ цӕугӕдӕттӕ не нӕниздзинадӕн хӕсдзысты ӕрмӕстдӕр зиан. Нӕ цӕудзӕн хи ныннайӕн, уымӕн ӕмӕ сӕрдыгон бонты тӕссаг у алыхуызон низтӕй. Ӕппӕт дӕр нӕхицӕй аразгӕ у ӕмӕ алчидӕр хъуамӕ бамбара, нал фӕмблай ӕрдз хъахъхъӕнинаг кӕй у. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Сӕхи удтыл ӕнӕауӕрдгӕ бахъахъхъӕдтой райгуырӕн бӕстӕ. Донавдадзы рацыд Мӕхъӕлы хотыхджын къордтӕ Цӕгат Ирыстонмӕ куы ӕрбабырстой, уӕдӕй. Хуссар Ирыстоны адӕм хорз зыдтой хӕсты уӕззау фӕстиуджытӕ ӕмӕ уый хынцгӕйӕ атагъд кодтой сӕ цӕгаттаг ӕфсымӕртӕм ӕххуысмӕ. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ Ирыстоны адӕмӕн дихгӕнӕн кӕй нӕй. Уӕды бонтӕ цаутӕ ӕрымысӕм нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕимӕ. Ирыстоны историйы бирӕ трагикон ӕмӕ тугкалӕн бонтӕ ис. Ног азфыссынады сырх хаххӕй нысан сты нӕуӕдзӕм азтӕ. Ирыстоны хуссар хай арты куы сыгъд, йӕ адӕмы сӕрибары сӕрыл ӕмӕ нацийы куыд этнос бахъахъхъӕныны сӕраппонд куы тох кодта. Фӕлӕ фыдбылыз бахоста нӕ цӕгаттаг ӕфсымӕртӕм дӕр. 1909 дыккӕгӕм азы ӕртынӕм октябрӕй ӕртын фыццӕгӕм октябрьмӕ ӕхсӕвы Мӕхъӕлы фыдгӕнджытӕ ӕнӕнхъӕлӕджы сӕ ирон сыхӕгты ныхмӕ расидтысты тугкалӕн агресси. Ӕхсӕнгарзӕй хорз ифтонг тыхгӕнджытӕ бацахстой горӕтгӕрон районы хъӕутӕ. Бабырст уыд ӕвиппайды бӕстон сплангонд ӕмӕ чысыл архайдтыты онг ахъуыдыгонд. Бандиттӕ хорз зыдтой, фыццаг рады кӕй хъӕуы скуынӕг кӕнын ӕмӕ амынӕты акӕнын, уыдон. Чермены хъӕуы судзын райдыдтой ирон хӕдзӕрттӕ. Фӕзынд фыццаг фӕмардуӕвджытӕ, амынӕты чи бахауд ӕмӕ лигъдонтӕ. Ацы конфликт уыд канд хуымӕтӕг цау нӕ, фӕлӕ фыццаг гарзджын ныхмӕлӕуд Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл. Уый та уыд, зӕгъӕн ӕмӕ бамбарӕн кӕмӕн нӕ уыд, ахӕм факт. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ цӕгаттаг ӕфсымӕртӕм ӕххуысмӕ ӕвӕстиатӕй атындзыдтой Хуссар Ирыстоны бархионтӕ дӕр, ӕдӕппӕт 300 хӕстоны бӕрц. Или Октябрьская, районтына, Уӕрӕсейы президент Борис Ельцины барамындмӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны горӕтгӕрон районы территорийыл баконд ӕрцыд уӕлвӕткон уавӕр. Цалдӕр боны ацы районмӕ хӕстӕг хъӕуты цыд гӕрзифтонг ныхмӕлӕуд мӕхъӕлон ӕмӕ ирон къордты хсӕн. Афтӕмӕй хӕстон архайдтытӕ бантыст ӕруромын. Уӕрӕсейы Федерацийы прокуратурӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фондз боны ныхмӕлӕуды рӕстӕджы фӕмард 583 адӕймаджы, 261 та нымад ӕрцыдысты бӕрӕгӕй сӕфтытыл. Фӕцӕфуӕвджытыл нымад ӕрцыдысты 1000 адӕймаджы бӕрц. Кровавая трагедия, разыгравшаяся в пригородном районе нашей республики, полностью на совести лидеров ингушского национал-экстремизма, исказивших историю, затуманивших мозги представителям своего народа и снабдивших российских законодателей абсурдной идеей возвращения родины своих предков. Разумеется, специалисты в спокойной обстановке исследуют все факты происшедшей трагедии, дадут ей объективную оценку и каждому воздадут по заслугам. Но сегодня, по горячим следам происшедшего, мы обязаны сказать свое веское слово, назвать события и факты своими подлинными именами. Дыууын авд азы рацыд уыцы цаутӕй, фӕлӕ абон дӕр ис бирӕ дзырддаг хабӕрттӕ. Ныхмӕлӕуды хайадисджытӕй алчидӕр йӕхи нымайы растыл. Фӕлӕ ӕнӕ гуырысхойӕ зӕгъӕн ис, мӕхъӕлы гӕрзифтонг къордтӕ агресси сарӕзтой ирон адӕмы ныхмӕ. Уыдонӕн сӕ сӕйраг нысан уыд Горӕтгӕрон район ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы иу хай бацахсын ӕмӕ сӕ Мӕхъӕлы республикӕмӕ ӕрбаиу кӕнын. Ацы факт фидар ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны Уӕлдӕр Советы сессийы, стӕй ирон адӕмы съезды дӕр ӕмӕ йын радтӕуыд ӕмбӕлон официалон аргъ. Тедеты Роза Коцты Рауль информацион рауагъд абон. Ирон адӕмон дзаумӕттӕ, хӕдзары ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады фадыгӕй кусӕн мигӕнӕнтӕ. Нӕ ивгъуыдӕй ахӕм цымыдисон экспонаттӕ фенӕн ис фӕндзӕм скъолайы цы музей баконд ӕрцыд, уым. Организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ саразыны сӕйраг нысан у, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр ма рох кӕной нӕ фыдӕлты хъӕздыг истори, нӕ ивгъуыд. Музейы баконды церемони уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Цхинвалы фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы байгом историон бӕстӕзонӕн музей. Цытджын мадзалы хайад райстой ӕрмӕст ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ нӕ, фӕлӕ ма ахуырады министрады минӕвӕрттӕ. Министры хӕдивӕг Гаглойты Элиса арфӕ ракодта музейы саразыны хъуыддаджы хайад чи райста, уыдонӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, хорз уаид, ӕмӕ алы скъолайы дӕр ахӕм историон къуымтӕ куы саразиккой. Нӕ зӕронд ирон сӕрд куыд уыди, уыцы нывмӕ кӕсгӕ, ирон литературӕйы цыртдзӕвӕнтӕ ахуыргӕнгӕ, Хасы музейӕн бындурыл хаусы стыр хорздзинад иуылдӕр ахуыргӕнинӕгты дӕр ӕмӕ ахуыргӕнджыты дӕр. Ам ис ивгъуыд дугӕй алыгъуызон мигӕнӕнтӕ, ирон адӕмон дзауматӕ, хӕдзарон къӕбицы мигӕнӕнтӕ, стӕй ма хъӕууон хӕдзарады кусӕнгӕрзтӕ, гутӕттӕ, белтӕ, халамӕрзӕнтӕ. Музейы саразӕг скъолайы историйы ахуыргӕнӕг Еналдыты Жанна куыд загъта, афтӕмӕй музейы экспонаттӕ ӕрӕмбырд кӕныны хъуыддаджы хайад истой скъоладзаутӕ сӕхӕдӕг дӕр. Музейы къултӕ та сфӕлыста ахуырдзауты ныййарджытӕй сӕ иу. Дети очень сильно заинтересовались. Я даже была слегка удивлена, потому что нынче все ругают нынешнее поколение, но я с этим не согласна категорически, потому что дети очень сильно заинтересовались. Сами приносят из деревень различную утварь, которой пользовались в XIX веке наши предки. Хъыгагӕн, ам цы хӕдзарон мигӕнӕнтӕ ис, уыдон нӕмттӕ ӕмӕ сӕ цы хъуыддаджы пайда кодтой нӕ фыдӕлтӕ, уый сывӕллӕтты фылдӕр нырма нӕ зоны. Музей гом уыдзӕн райсомӕй изӕрмӕ, махуырдзаутӕм фадат уыдзӕн ардӕм ӕрбацӕуын. Уӕлдай банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ экспонатты иу хай кӕй сты сабитӕн сӕхи къухӕй арӕзт. Зӕгъӕм, Хетӕгкаты Къостайы портреттӕй сӕ иу скодтой бигӕ, иннӕ та арӕзт ӕрцыд фӕйнӕг судзыны руаджы. Джиоты Оксана, Бететы Алим, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Дзауы районы Сӕриттаты хъӕуы Багаты мыггаг сӕхи тыхтӕ ӕмӕ фӕрӕзтӕй йӕ раздӕры бынаты сӕндидзын кодтой Сыгъдӕг Хъугомы кувӕндон. Уый тыххӕй уыдон уынаффӕ рахастой ацы уалдзӕджы сӕ мыггаджы иумиаг советы. Хъӕубӕсты цӕрджытӕн раарфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыд нӕ бӕстӕйы президент Бибылты Анатоли дӕр. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Хуссарирыстойнаг спортсмен Хӕбӕлаты Арсен ссис армрестлингӕй ӕвзӕнгты хсӕн дунейы чемпион. Ерыстӕ уагъд цӕуынц румынаг горӕт Констанцӕйы. 70 килограммы уӕзы категорийы архайгӕйӕ Арсен акодта 11 тохы ӕмӕ сӕ алкӕцыйы дӕр уыд тыхджындӕр. Тренер Джиоты Валерийы хъомылгӕнинаг фӕуӕлахиз Турк, Казахстан, Узбекистан ӕмӕ Гуырдзыстоны минӕвӕрттыл. Финалы йӕ ныхмӕлӕууӕг уыд Уӕрӕсейы иннӕ минӕвар Магомед Ильдаров. Ацы тохы дӕр нӕ спортсмен разынд тыхджындӕр. Incredibil, Magomed Eldarov din Rusia produce surpriza și îl învinge de două ori în finală pe Arsen Kabalov. Амоны сын йӕ дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ. Аивадон гимнастикӕйӕ кӕд не взонг спортсменкӕтӕн кӕддӕриддӕр вӕййы хорз ӕнтыст, уӕддӕр сын эстетикон гимнастикӕйӕ дуне ӕмӕ Европӕйы дыууӕ хатты чемпионкӕ Валерия Урюпинайы мастер-класстӕ фӕахъаз уыдысты сӕ дарддӕры архайды. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. Нӕ бӕстӕйы гимнастикӕйы федерацийы ӕрхуындмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцыд аивадон гимнастикӕйы спорты мастер, эстетикон гимнастикӕйы дунейы ӕмӕ Европӕйы дыууӕ хатты чемпионкӕ Валерия Урюпина. Мастера такого уровня дают очень высокие мастер-классы, и результат бывает очень хороший. Стиль моей работы вообще заключается в том, чтобы приглашать самых лучших на постановки и на мастер-классы тоже. На постановки мы приглашаем ее тренера, всемирно известного хореографа и тренера, тренера чемпионок мира многократных Глызину Санию. И вот в конце ноября мы ждем ее опять на постановке. Нӕ спортсменкӕтӕ мастер-класстӕ уагъд цӕуынц ныр ӕртыккаг бон ӕмӕ сын ацы дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ амоны спорты ацы зынгӕ адӕймаг. Валерия Урюпина нӕ республикӕйы ис ныр дыккаг хатт ӕмӕ банысан кодта нӕ гимнасткӕты цӕттӕдзинад ӕмӕ арӕхстдзинад. В эстетической гимнастике самое главное, когда дети умеют слушать музыку, когда они чувствуют именно свое тело, где нужно сделать резко, где мягко. И моя цель научить их этому, потому что там не оценивают там шпагаты, да, высокие прыжки. Здесь нужно именно красивое тело, женственность. Вот этому научить детей в принципе сложно. Вот. И эти дети уже схватили, они молодцы. Здесь очень умные дети, они прям стоят с такими глазами, приятно работать с детьми. Нӕ гимнасткӕтӕ арӕх свӕййынц уӕлахиздзаутӕ алыхуызон ерысты, кӕцытӕ уагъд фӕцӕуынц куыд нӕ республикӕйы, афтӕ ма уымӕн ӕддейӕ дӕр. Ивгъуыд къуыри та 12-аздзыд кары къорд Краснодары горӕты рамбылдта сыгъзӕрин майдан, цыран уагъд цыд турнир «Хрустальная туфелька». Ӕввахс рӕстӕджы та хайад райсдзысты Санкт-Петербурджы уагъдцӕуӕг ерыстӕ «Северная Венеция». Сотиты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, информацийы рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм фыццӕгӕм ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8 ӕхсӕвы 4 градусы. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 5 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы 3 градусы. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 6 градусы. Асӕст боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 5 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алыбон дӕр нӕ цардауадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмал нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.